kogoni tongo borokni khem sajao waisini phayo hnai abno kati tongmani bumungno kaham phiaba yak derakhe eba derayawai phano jesakai bo khem phaimano abunino kaisa kottor phurungmari ngai tini kaisa Patimung Bujakna Nangkha Tiprasa Rok kok tomangkha khuaini simi Agartala phaimani lahar Domdomia lembu sora ganani Domdomia ganao adaroni water pump ganao uskuti bai Bui Malkhung Thutailaima kalajak no nugui Tiprasa gari jalogui phainero ayango nasik sanino tai khoroksa Malkhung bono thutai phayo tai bobo aroni katina thangai tai khoroksa Malkhung no thutai riyo awa hai ingmani bai paithak jora Patimung ingmani kubun dopni borongni bisingo pheba sini Tiprasa Rok abno nanye hni bathagei taibo jongjalo kesngi kalaikha awbai jesabo phaji Bujakna Nangkha o Tiprasa rojong tokjak mani hai jesa tok phaibo rojong tokjak ma hai mokhangno kheno bujak mani hai kaisa wanwa singsa Patimung patikha obo lembu sora dokholo o Patimung no nugui kwbangma borok kuthui phaika nainani phiaba naini rok bo bujakha tabuk sungmungkha a bunai rok sabo bunai rok Patimung bai kiksabo krengjak krei bus driver bai scooty thutailaimani bisingo aro Tiprasa bo krei phiaba Radhanagar bus stand ni asungja ok thutaimani kokma manai dol phai jeno mano jeno buo aba haike bujak mani bai pia phai sikma haike rajak baikha Tiprasa Rok o Patimung tino saikhan raka kok Tiprano borok khojak tongnani saka langka phangka jes jagao phano Patimung no ta rekhadi rekhake tibukjani mano abhani kaisa Tiprani halok khojak tongnani bagi o koktoma awaimung kebno nasla laini bagiya abgi sak khojak tongnani belain dorokuk o Patimung no nugui naini beji khanani beji o Patimung ni yaphang tei bochuk Natamanglah accident mo tini dol mane ani mane college ni dol no oro masa gari aro accident ngo borno bui tong ne boro bathak ka atom sa turning ro ga dol bo atom sa break narak maliangai thudai phaiya ejono kol khai sing phaiya muni bare tamung kha ga bono bu khabo mane mohila rok tong aro boro mili bukha ga kok bo jaga mane ta uyang khajingong ta khajal khajingo ga amno tui sing nainan thangmase o gari potok phaiye wah cina awak tunggal wah oh dari kiri jalan ini ini orang yang pasang sah wah cina orang sini gari ferry kelang kanan aja gak apa nasi batak ka duita scooty turai pura duita nggak mau masuk ke gari tolak hasil uri tangsiu gak apa nih nare cuma nare ke tamu cabi nare za sabu polis gak driver betak driver betak driver ke tunggu tamu nasi romi nare za joto na mile woi gak tang polis nos kagang ke bawa investigate kajian penting ke gotona gak jaga apa omong gangkai tabu ko sini moila khola hansa ko ma chaba ga jeng ni phai tong moro जों kai yang te hamane Agartala lama ti phaimani borok khai ga borong bong ganga uyang phai ro thai Agartala mata ga जोंरा बाथाक जा abose jote keba sak duku da mankha ama sak duku man ma gangai borong mangkha scooty pura terai thanga scooty kedal kaisa tongmani ingai o je borok buskang tongmani gari ni ama pura soklai jak thanga gari bai baksa anga bo bini yagro kija mecha kukha amjona borok thima kama gari tola haye ba जों khacha soklai nare gisi ni mong ani mung theri ade barma ani ang para fishery college of water tongo ani mama aro job khayung ge aro naima gotona hnu hemata okay amno hamrai bot se kangkar koto thotai utana bot thutai bogari buskang phaiya ga amni sakang te masan thutai mane am side kalai thangata acha borok jana accident na rekha moga gari koto bai thutai bot se kangkar koto thotai utana bot thutai bogari buskang phaiya ga amni sakang te masan thutai mane am side kalai thangata acha borok jana accident na rekha moga gari koto bai thutai driver bayre গাড়ি নাম্বার পাইছে না কি গাড়ি দিয়া বাস ওই গাড়ি কইতে আইছিল আপনি আমি যেমন তো রেশন তো